O story-o nukjaknaini bumung wngkha Anshika Thakur. Tei bini tongmung chamung rokbo belai kheno thanda normal bwrwi rok kahai no bobo kaham kwrwng khe kaijagwi bwsaini nogo kaham kwrwng khe tongwinani bwsaibai amo kahai emang tei amo kahai ni bisingo no bini kaijakmani date rokbo fix wngwi paijak. Nogo bo kaijaknani bagwi borokni sadini taiyari rok khlai tongo ah jorao. Tei kona kona rong tei mwnimung bai kupulung wngjak. Borokni nogo ah jorao jotono hasa khushi tei mwnuilaijak. Sadini se mohol hingke ba tongthotok no wnglaijak afuru borokni nogo. Phiaba o tongthotok mohol bisi tikiwi tongliya salsa simi no. Amoni tendi no hwngkha no ah nogo emon je gotna gotini nangkha omo jibon phano uansukgwi manliya nokni borok rok. Tei September ni horo o bwrwi je kaijakna nainai bini chwlabai malainani je chwlabai bo kaijakna o chwlabai. Bini bwsaini bumung wngkha Parvesh Kumar bo khoroksa Indian Army post o samung khlai tongo tei borok kaijakmani kwni kwcharo mungsaswk kok tongrugo ah kok no sanani bagwi no borok ah horo malainani. Tei September ni horo Anshika bini bwsaibai kok rok salainani bagwi no ongkhorwi thango tei afuru hwnkhe Anshika hasa khushi no bono mungsaswk de surprise rino hinui uansukka kaijakmani salsa swkang hai hinui no nokni ongkhorwi thangmani. Phiaba bini o tongthok bisi din tikiliya malaimani yagulo joto paltokjaktwi wngwi thangkha. 3 din phung 24 September ni ah jorao kaisa thai ah jagao kheto tongo tei lamani kinar abo ah jagao hokul dubui dubui khlaiwi uri tongmani. Tei baksa kheto o musuk rok senai tongo tei samung rok khlainai tongo. Phungai siri siri basaowi borok nukha ah jagao hokul dubui dubui. Tamoni phungai siri siri ogoro hokul dubui dubui wngnani nangkha hinui ganao thangwi naimani yagulo nukha. Khoroksa borokni mangkwthwi soksawi ah jagao hokul dubui dubui kawi tongmani. O najra rok no nungmani yagulo phungai siri siri ah jagao tongnai borok rok joto no wanalaijak. Obo phungai siri siri tamo nungma klaikha hinui. Obo nungmani logi logi no police rok no inform khlai rwkha. Police bukbo logi logi no inform manmani yagulo ah jagao thai o phai sokphaikha tei ah jagani crime scene no bo lock khlai rwkha jate o crime scene ni bisingo kebota habwi manthon hinui. Police ni judge adhikari rok ah jaga gana gini naituk laikha kunde srokman no hinui tei hasingsao rwi khamjak rok mankha. Tei bini je chehera bai hingkhe bono kisa phano siniwi manya tamni hingkhe chehera amsukjak khe siniya khamsugwi thangkha. Abo sininani moto boliya hingkhe je bini ri kwkham ordek kwkham tongmani o ri bai no nokni borok rok siniwi nakha je obo Anshika no hinui. Je puilao o bwrwini kok no sajakmani phungai siri siri no boni mangkwthwi mankha ah dino no bini kaijaknani sal tongmani. Ah dinni salsa swkang hingkhe borokni nogo kham bai dam bai joto tongthotok wngwi gan rok tamlai mwsalai tonglaimani. Phiaba 10 din o kaijaknani salo kheno borokni nogo kablai suklai matam wngwi thangkha. Jotoni bwkhao no swngmung je omo hai sabo khlaikha tei tangwi omo hai khlaikha. Jotoni bwkhao no swngmung achaijak sabo omo hai khe khlai bono bwtharkhana hinui. Phiaba aboni yagulo paithago joto kubui kok nukjagwi phaimani yagulo lukurok joto wana kotor waranani nangkha. Hingkhe aboni yagulo police rok judge partal khlaika borokni nogo thangwi. Hingkhe jesuk jesuk jora police rok investigation khlaio amsuk amsuk jora no teibo kuthuk mysterious o khopsaktwi wngwi thango. Obo shudu kaisa story eba khiba kahaniya obo wngkha kotorma mysterious o khopjak kaisa story. Hingkhe tamo wngkha o mystery oborok saimanlainai video ni paithago hingkhe puilano jotono
koinani muchungo ani channel kotal hingkangke channel no subscribe khlaidi te pas ni bell icon sinanobo tapokdi tamni hingke jotni slai sakang norong thani ani video soginani bagui hingke phaidi bisiyang ayang kok sayakarei video ni main point no tei kok salainai police ni bwskango je mangkwthwi kwkham klaijak obo sudu mangsimia obo kaisa swngmung eba question bo bahai kaijaknani saalo no bini mangkwthwi mannani nangkha tei bono sabo bwtharka o swngmung rok achaijak nokni borok rok saka anchika tei September ni horo nokni fataro ongkhoro tei a jorao saikalango srapsani yagulo no teisa phaiano hinui phiaba afro thangmani yagulo tei bo phailiya hingke sabo malaina thang abo bo nokni borok saimanliya amsuk sungliya hingke police rok bini CDR aba kheba call data record rok no check khlaika ar jagao nugui mankha bo je chwlabai kaijaknani Paribesh Kumar obo memang no line kok salaijak afro call khlaimani time wngkha horni 10:45 amo kahai ar jarao Paribesh Kumar bai kok samani tei a jorao no bo paithak anchika nokni fataro ongkhori thango horo Paribesh Kumar bai malainani bagui hingke o jagao anchika kebo bai thokaiui kebo bai hijagui malainani thangya obo wngkha bini no bwsai wngnani nai tongmani obo bai se malainani thango hingke a jorao Paribesh Kumar khe piyango thangkha anchika no khe sabo bwthar Paribesh Kumar bai se thango hingke oborok no tui no Paribesh Kumar no naituklainani chenglai kha police rok phiaba direct Paribesh Kumar no bo rominawi manya puruble nango aboni no anchika je lama tei himui thango je jaga tei bo thangui mano o lama no kahama khlai step to step judge patal khlai kha tei ar jorao agana gini borok rok no sungmani yagulo saimanka anchika adino bode boya saimanya tobo kaisa baiko bari khoroksa kawi thango bini o nanggangke bile ke kobonjak tei a jorao andra gundra wngma bai mwkhang nukrukliya police rok uansuka wngthun wngyathun abo anchika no je call time bai o somoy miliwi tongo tei omo haike no ar jagani je tayar mari obono tei no borok investigation shuru khlaika bwskango aguklai joto tei jesuk jora o bike tayar mari nai thango ar jorao petrol bo kisa klaijak paithago nugui mankha kaisa botolo petrol dajak tei ar jagao kisa bo tongkho aboni yagolo kheno police rok gana gini ni location data ro collect khlaika 10:55 omo kahai ni time no mobile location ar jago je petrol mamani aro nukjakha tei a time no ar jagao no gotna gotimani tei ar jagao no Paribesh Kumar ni mobile number bo active mankha police ro tei police rok ni yagoto proof mani paikha je Paribesh Kumar anchika thimani dino bobaino logio gangke bono joto blame khlai mano bwthar thanio bini yak no hinui phiaba police rok bathakliya tei bo investigation khlai tongkha step to step hingke video belai no logoi thangnai aboni bagui ang o video ni part 2 masnam sinai hingke norok saimana muchungkha hingke je anchika no sabo bwtharka min bini bwsai wngmani nai tongmani Paribesh Kumar de bwtharkana jodi no bwtharka hingke tamoni bagui bwtharkana oboni ukulong ni hijak bobrok tamo oboni tei saimana muchungkha hingke norok part 2 hinui comment section no thangui comment khlai salaidi norokni bagui ang part 2 tubunai hingke paithago ang jotono no koinani muchungo ani channel o jodi no katal wngui tongkha hingke channel no subscribe khlaidi tei ganani bell icon sinano bo tapokdi tamni hingke jotoni slai sekang norongni thaniwo ani video soginani bagui video no jajakha hingke like share comment khlaidi tei naini muchungkha hingke part 2 comment khlainano bo tapokdi hambai paithak jora naimani bagui।